segura. Apoyar a las autoridades municipales, estatales, a todas, para que pues, hagamos todos juntos una ciudad bien. Que la gente respete y que haya seguridad. Libre de despojos, de injusticias, de criminales, de narcotraficantes, pero principalmente de gobernantes deshonestos. Así es como sueño mi ciudad. Pues sin violencia, limpia. Todos con una cultura de respeto, una ciudad limpia, cultura vial, seguridad. Así como el Paseo Colón, otros paseos, para que se abra más la ciudad y se dé a conocer más y más actividad y más áreas verdes. Tiene que ser un honesto, sino como pides honestidad, ¿no? Con que te dediques a hacer lo tuyo y bien hecho, con eso sería suficiente. Pues una ciudad segura más que nada, con educación, salarios bien pagados, para no tener necesidad de andar yendo a otros estados, a otros países. Y pues más que nada de respeto entre todos. Empezamos por cada uno de nosotros, ¿no? O sea, cada quien que se haga cargo de su entorno, de su familia, de su vida individual, ¿no? ¿Tú quieres decir algo? Que en las columnas ya no haga más peleas, porque a veces hay muchas peleas, y que por favor que ya conduzcan bien, porque hay otros que conducen borrachos y atropellan a los otros.